Para ti damag negosyo, plano ti Bangko Sentral ng Pilipinas iti mangipatungpal iti naingat nga sustainability kan na climate-related disclosures rules para kadagiti dakkel nga bangko kan publicly listed banks mangruginton 2027. Kagamti adda nga pagbalanan nga nalawag ngagpapada kan may pada iti panag-report dagiti bangko may naay iti environmental kan climate risk ababaon iti Philippine Financial Reporting Standards 1 kan 2 amay atara iti international framework. Inunot nga may patungpal iti patakaran depende ti kadakkel iti bangko ken kasapulan ti agipasa iti sustainability reports kaspaset iti annual reports da. Según iti Bangko Sentral ng Pilipinas, makatulong daytoy tapno mapapigsa iti risk management ken iti panagsagana dagiti bangko kontra iti epekto ti climate change ken dumapay nga sustainability issues. Ti sukat ti piso may basar iti Bankers Association of the Philippines ken Bangko Sentral ng Pilipinas iti US dollar 61 pesos and 69 centavos, Singapore dollar 48 pesos and 24 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 87 centavos, Euro 71 pesos and 60 centavos, ken iti Saudi Arabian Real 16 pesos and 42 centavos. Ti oil price sa high inton May 26 iti agda mga tawan, iti diesel, gasolina ken kerosene manamnamang ang gumati iti 1 peso aging nga 1 peso and 50 centavos kada litro. Dito ti damag negosyo para ti Bombo News and Views. Siya ti Bombo John Joshua Kabatik. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!